Омскай вокзалыгар кураанах солурчахпын кылдьыытыттан туппутунан буфеттан ас ыларга инники уочаракка түбэһэрбин тиэтийэн туора-маары дайбаан истэхпинэ кэннибэр «Тохтоо! Тохтоо эрэ!» диэн сахалыы хаһыы иһилиннэ. Соһуйан эргиллэ түһэн көрбүтүм сабыс-саҥа фронтовой красноармейский таҥастаах киһи тимир стол ыллыктарын быыстарынан мин диэки тэбинэн иһэр эбит. «Хайаа! Эн кырдьык, кырдьык сахаҕын дуо?» диэбитинэн тиийэн кэлээт киһим бокуойа суох мин ууммут уҥа илиибин икки илиитинэн баччыктаан ылан ыгыта тутта. Сахабын Киһим эдэркээн сирэйэ сырдаан, үп-үрүҥ тиистэрэ кэчигирэһэн, оҕолор күлэр хап-хара харахтара кэҥээн, мичилийэн бардылар. Чэ, саҥарыый, саҥарыый доҕоччуок! Тугу? Ким дьиибэргээбиттии, мин өйдөөбүтэхпин дэркэһээбиттии сирэйбин көрө түстэ. Онтон сахалыы, сахалыы саҥаран ии! Мин сахалыы тылы бачча ахтыбыт киһиэхэ биир да тылы булан эппэккэбин хайдах эрэ муҥкугуран турдум. Оо, дьэ, сахалыы тылы умнубут бэйэҥ дуу, чэ эрэ, оччоҕо миигин иһит, бу курдук саҥарар баҕайыта диэбиттии киһим бэйэтэ саҥаран киирэн барда. Кини былырыын сэнин армияҕа ыҥырыллыбыт. Бу билигин минометчик буолан фроҥҥа баран иһэр соҕотох саха эбит. Саханы көрсүбэтэҕэ аҕыс ый буолбут. Билигин нууччалары, украинецтары, казахтары, алтайстары кытары иһэбин диир кини. Үтүөрэтдэр, инник элбэртэрин кытта ууга да, уокка да киирэр астык. Тугу толкуйдуур курдук тохтуу түстэ. Онтон эмиэ эмискэ харахтара күлүм гына түстүлэр уонна эттэ: «Чэ, таабырын баар. Кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү, минньигэстэн минньигэс туох баар буолуой? Таай эрэ». Мин оҕо эрдэхпинэ кыһыҥҥы хараҥа түүн көмүлүөк оһох иннигэр таабырын таайсарбын өйдүү түстүм. Олохтуу сүрэхпин иппитиинэн нүөлүтэн ааста. Бу хаһан да көрсүбэтэх киһибин вокзал ортотугар көрсө түһээт таабырын таайсан барбыппыт. Ол миэхэ олуона курдук көстүбэтэ. Кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү, минньигэстэн минньигэс, туох буоларын таайаарыбын сир-халлаан диэки эргилинним. Күн, сайын, мүөт хайаларын да этиэхпин харааччы мунан турдум. Киһим тулуйбата быһыылаах: «Таайбатыҥ дуу? Тайыта сахалыы тыл эбээт! Сахалыы тыл!» Дьэ кырдьык, нууччаҕа нууччалыы, казахха казахтыы, татаарга татаардыы саҥарар үчүгэйэ буолуо суоҕа дуо? Мин армияҕа сылдьан биллим, сахалыы тыл күндүтүн, кэрэтин, кини сүрэҕин үөрэтэр минньигэһин. Мин сылайдахпына, мөлтөөтөхпүнэ, тугу эрэ эмэ сахалыы хоһооҥну, сахалыы ботугурааммын күүс-сэниэ эбинэбинэ! Көр эрэ, мин кыргыһыыга киирэрбэр онон хобу-хатыырын испэр ыллыаҕым. Поезд свисток биэрдэ. Киһим илиибин харбаан ылла да, «Билэҕин дуо, мин туох иһин сэриилэһэ баран иһэрим буолуой?» Кини миигиттэн хоруй эрэйэн одуулаһан турда. Поезд кылгастык кылынан кэбистэ да, хоруй гына дьүккүйдэ да, хомнугутунан барда. «Сахалыы саҥарар иһин! Өйдөөтүҥ дуо? Сахалыы саҥарар иһин!» Киһим илиитин иһэ охсон ылан тэбинэн тиийэн вагон кирилиэһигэр эрэ хатаасын таҕыста да уонна эргиллэ түһэн пилоткатынан далбаатыы-далбаатыы хаһытаата: «Эрэн, дойчук! Эрэн! Сахалыы саҥарарбытын фашистар кыайан сабыахтара суоҕа!» Мин хоруй буолан тугу да эппэккэбин «Быраһаай, көрсүөххэ диэри!» диэн хаһытыы-хаһытыы хааллым. Били мааҕын лых буолбут солуурчахпынан далбаатыы хааллым. Сахалыы саҥарары фашистары утары кыргыһарга санаммыт. Мин өй буолан аатын ыйппакка хаалбыт доҕорбун уонна кини эр бэрдэ аргыстарын олордубут поезд арҕаа диэки сыпылла турда.